Molweni bethuna, ndicela nindincediseni nindikhangeliseni umntu. Ngomgqibelo bendihambe etawuni ndadibana nalo bhuti wandikhuphela imela wathi ndimnike imali and bendingenamali ngomgqibelo, bendingekapeyi. So ndithe xa ndimchazela uba andipeyanga wathi mandingamenzi umxhaka, ze ndithi xa ndipeyile ndiyi-eWallet okanye ndimfakele kwaShoprite. Wandibhalela inamba yakhe phantsi ephepheni. Ngoku ndijonge eli phepha kuba ndipeyile and inamba yakho bhuti andiyiboni kakuhle. Ngu-078 472 13 and then ibe yile namba ndingayiboniyo, then ibe ngu-6. Nantsi bantu bakuthi. Bhuti obundiphaka, ndiwuphethe ngoku umphako wakho. Ndicela bethuna ulungise inamba yakho then undazise. Andifuni uxabana nawe, ndiyakoyika. Ndicela nindikhangeliseni bethuna. Enkosi. Shap shap.